kelang rat do-an jasemet pet pini abangke nangtum penang nangli keding vlog nangvanpi dolo lapen pini abangke kesung apor masi nangtum aphan vanpi nangkoklo, jasemet pet jo langtha jo atum atum jo. Lang kethe jo avepin inglum lap lapu chek arum lo lapen lapu na sitame jo inglum lap lo jo. Jo lang te langlo don atum, non malom alve kejangpik ajo hini po hedi. Jo. Non kebat lok lang don atum ta hem ta nangle kaikai lo lapen hem kanglum dopik lo, kisuman kangdai ajo an ke hedi, neli paklang bom bompo, kecheng me jo don nanglang tha don atum, lake Den Arong. Den Arong market adung alom lo, lake nelitum arong don atum. So la phak aroi ta jo, phak aroi ta kanglumpo asap lo jo. Lake nai nai tame del phut kangtui do. Anpar ke jo lahai sitame hedi jo, jo. Lang pon pang ring do lo jo. Pon ring lum lap lo don atum jo. Lang side dele jo. Chana kanglumpo jo. Lang vang bom lang te jo. Tum puke Den Arong dam tovar lo, lake Den Arong kelepo, jo lapu na tame avepin lo jo, hem ajon ta jo. Hem ajon ta inglum lap lo jo, jo. Lamso lelo don atum jo. Jo. Hormu hortar inglang cholo don atum jo. Jo. Aham nuk so kali. Jo. Apil thep inglum lap lo, la-an alve kethe mati di. Ijo to me masai dele jo. Jo. Jo, hem ta jo inglum jap lo abhit. Abhit sak longle pen lo jo. Don atum jo, pane inglum lap lo jo. Avepin lo jo. Jo, inglum jap an lo jo. Jo, hem alon ta lang side delo. Jo. Hule kali lo. Avepin lo jo. Jo, pan ta jo avepin pin lo jo. School osomar ta dun lo delo school ta. Jo. Avepin lo don atum jo, inglum jap tha jo, batai si vet alve kethe jo, avepin la background theklonglo kedi jo. Tu i thot si hormu ta avepin lo. Jo, non ta lang bat bom lang, ta lang bat bom lang jo. Jo, season so me masai atum jo, avepin lo jo. To ko chingri, chingri pu bonang me. Oh, na school dun lo delo buko. Na hem lang lum lap lo di. Ko. Jo. La na kanglumpo jo, avelo jo. La last lo. La le kanglum de do tha avelo. Alanglitum me jo. Season so me masai delo. La le kanglum ta henlo jo, do tha avelo. Nangpaklang bom bom don atum, dolang hapu aphrang lom ta hedi. Hula kali lo, hula kali lo. Avepin lo don atum. La town area kepal dotang lo, la nelitum ke la town area angbong ma, la town along ma lo, la-an pen jongsi la-an alang kethe kanglum pulo tangte la atok anu ko-an lo ne kanglumji hala abang chinidunde pin lang don atum. Jasemet pet jo. La PHE mate la PHE water hedi lang kepi labangso tanki ta kanglum lo don atum jo. Lapen lapu na ke la ka assistive bridge lo, delong lo, la nelitum Kangthilangso kedam atovar lo. Lasi kadokave sitame video share tha, pachethang tha, un-an ke, mane jasemet pet hedi, rat atum keduk kesung side delo. Lapen penang an rat atum ke hedi, kangchir kalang ik lapen kechomo ave, kechetun athai kave, lamso kali lo don atum. Jo. Season so meme mama side delo, lo lahai sitame lang. Panda avepin lo don atum jo, la PHE lang ik tha, PHE ta di jo, jo kanglum lo jo. Alang ta jo di la-an ta plat lap an lo jo. Jo, Dhemali lelo don atum jo. Laso hem tame inglum jap lo jo don atum jo. Avepin lo jo. Lamso lelo don atum. Puke Den Arong dam tovar lo. Lasi don atum kadokave tame share non, pachethang non, lapen ke jasemet pet lake Den Arong ahavar lo, mate Den Gaon lo, bang akhei alam pen ke Den Gaon pulo, lapen ke ladak ke jasemet pet Karbi alam pen ke Den Arong pulo. Lasi kadokave sitame chethan ik non, lake Den Arong lo, lake bojar lo don atum. Tangte don atum share non kadokave sitame.